Уӕ зӕр хорз! Йӕ рӕстӕгыл дзурӕм, ахсджиаг нӕм цы темӕтӕ фӕкастысты, уыдоныл. Абон у Майрӕмы мӕйы ӕстӕсӕм бон ӕмӕ историйы цавӕр цаутӕй баззад, ууыл уал чысыл афӕлгӕсӕм. Хӕстӕг нын цы у, уымӕй уал райдайдзынӕн. Ацы боны цӕг 126 азы размӕ инженер Константин Перский ӕрхъуыды кодта дзырд телевидение. Баиу кодта латинаг дзырд уынын, бердзенаг дзырд дардимӕ. Ӕмӕ афтӕмӕй телевидение апарахат ӕппӕт дунейыл. Уӕвгӕ, уӕрӕсейаг литературӕйы ӕртынӕм азты онг пайда кодтой ахӕм дзырдтӕ, куыд электровидение, радиотелескопия ӕмӕ дальновидение. Уымӕй раздӕр куы акӕсӕм, уӕд 1780 дыккӕгӕм азы Бетъырбухы Сенатон фӕзы кадджын уавӕры байгом Петр Фыццӕгӕмы фыццаг цыртдзӕвӕн. Монумент фыст ис Петру Первому Екатерина Вторая, зӕгъгӕ. Иу фарсыл ис уырыссаг фыст, иннӕуыл та латинаг дамгъӕтӕй. Ӕстӕсӕм августмӕ къӕлиндары нысангонд Уӕрӕсейы нысангонд у Уӕрӕсейы географион ӕхсӕнадон организацийы бонӕй бындурӕн сӕвӕрдтой 1845 азы ӕстӕсӕм августы. Йӕ сӕйраг хӕс у бӕлвырд географион зонындзинӕдтӕ ӕмбырд кӕнын ӕмӕ парахат кӕнын. Уырыссаг географион ӕхсӕнады экспедициты стыр бынат бацахстой Сыбыр, Дард Скӕсӕн, Астӕуккаг ӕмӕ Центрон Азийы дунеон фурд, стӕй денджызты рӕзт ног зӕххыты байгом кӕнын ӕмӕ сахуыр кӕныны хъуыддаджы. Цӕй, фӕстӕмӕ абоны рӕстӕджытӕм раздӕхӕм, лӕмбынӕг цӕуыл аныхас кӕнӕм, уый нӕм ис, нӕ уазджытӕ дӕр цӕттӕ сты. Нырыккон царды бирӕ ног ӕрбайсгӕ дзырдтӕ ис, уыдонӕй бирӕтӕ сӕ банымадтой, сӕ бынат бацахстой растдӕр зӕгъгӕйӕ дзырдуаты. Уый хыгъд рӕстӕджы фӕлмы аззадысты нӕ фыдӕлты ӕрвылбоны царды цы дзырдтӕй пайда кодтой, уыдон. Цӕмӕй рохуаты ма баззайой, уый тыххӕй нӕхицӕн хӕсыл банымадтам сымахӕн алы къуыри дӕр комкоммӕ эфиры дыууӕ дзырды ӕвдисын. Уындзыстут сӕ уӕ экрантыл. Сымах нӕм хъуамӕ ӕрбадзурат ӕмӕ цы нысан кӕнынц, уый зӕгъат. Айразмӕ уӕ базонын хъуыд дзырдтӕ тӕгӕна ӕмӕ къӕлуа. Тӕгӕна уыд фосӕн-иу хӕринаг сӕм лӕвӕрдтой хъӕдӕй конд ахӕм дзаума. Къӕлуа та рагон ирон хӕринаг кодтой йӕ хъӕбӕрхорӕй, уыд къухӕй хӕргӕ. Ныр та уӕ базонын хъӕуы ахӕм дзырдтӕ куыд ололи ӕмӕ къӕпы. Тагъд ма кӕнут, ахъуыды кӕнут ӕмӕ нӕм дзурут ахӕм телефоны номырмӕ: 72 28 86. Ӕнхъӕлмӕ уын кӕсӕм уӕ раст дзуаппытӕм. Ӕндӕр хабӕртты тыххӕй, куыд зонут, афтӕмӕй ӕстӕсӕм сентябрӕй дыууынӕм сентябрьмӕ нӕ бӕстӕйы цӕудзысты Паддзахадон Думӕмӕ ӕвзӕрстытӕ. Ӕвзӕрстытӕм 405 депутаты равзардзыстӕм партион номхыгъдӕй 225 адӕймаджы, 225 та иумандатон зылдӕй. 2026 азы ӕвзӕрстыты ногдзинад у ног федералон субъекттӕ хынцгӕйӕ ӕвзарӕн зылдтӕ 225 кӕй систы, уый. Донецкы Адӕмон Республикӕйы арӕзт ӕрцыд ӕртӕ ӕвзарӕн зылды, Луганскы Адӕмон Республикӕйы дыууӕ, Запорожьейы ӕмӕ Херсоны областы та фӕйнӕ иу ӕвзарӕн зылды. Ацы бонты ма ацӕудзысты аст регионы сӕргълӕууӕджы ӕмӕ 39 регионалон парламентмӕ депутаттӕ ӕвзӕрстыты дӕр. Ноджы ма ӕртӕ федералон субъекты Хъӕрӕсе-Черкеси, Дагестан ӕмӕ Цӕгат Ирыстоны ног разамонӕджы тыххӕй уынаффӕтӕ рахӕсдзысты закъондӕттӕг органтӕ. Куыд цӕттӕ кӕны йӕхи нӕ республикӕ ӕвзӕрстытӕм, уый тыххӕй дзурӕм Цӕгат Ирыстоны Центрон ӕвзарӕн къамисы сӕрдары хӕдивӕг Хъуыдакаты Сосланбег, Ӕрыдоны территориалон ӕвзарӕн къамисы сӕрдар Бериты Алан ӕмӕ республикон ӕвзарӕн къамисы аппараты кадрты ӕмӕ документтимӕ куысты хайады хицау Гуыбаты Ларисӕимӕ. Уый зӕр хорз. Махӕй бӕлвырд зонӕм, кӕцы бонты уыдзысты ӕвзӕрстытӕ, фӕлӕ ма уӕддӕр разыны ахӕм адӕм, кӕцымӕ кӕдонмӕ бафӕрсынц, кӕцы бонты уыдзысты ӕвзӕрстытӕ ӕмӕ цавӕр кӕдӕм цӕудзысты, зӕгъгӕ. Ермайы ногӕй зӕгъӕм, ӕстӕсӕм, нудӕсӕм ӕмӕ дыууынӕм сентябры ӕвзарӕм ӕмӕ кӕдӕм ӕмӕ кӕй. Ссӕдзӕм сентябры уыдзӕнис иумӕйаг ӕвзӕрстыты бон. Уӕрӕсейы Центрон ӕвзарӕн къамис бауынаффӕ кодта, цӕмӕй ӕвзӕрстытӕ цӕуой ӕртӕ боны дӕргъы, ӕстӕсӕм, ӕнудӕсӕм ӕмӕ ссӕдзӕм сентябры. Хъӕлӕс кӕндзыстӕм Уӕрӕсейы Паддзахадон Думӕйы депутаттыл. Ӕмӕ цал къамисы архайы ӕвзӕрстытӕм цӕттӕ кӕныны куысты? Ӕдӕппӕт архайдзысты, архайынц мӕнӕ райдыдтой архайын 309 ӕвзарӕн хайады. Уымӕй уӕлдай ма архайдзысты дӕс территориалон республикӕйы территориалон ӕвзарон къамистӕ, стӕй 19 рӕстӕгмӕ сцӕттӕ кодтам ахӕм ӕвзарӕн бынӕттӕ рынчындонты. Алы районы цы рынчындон ис, уыцы районы уыдзӕнис гом ахӕм ӕвзарӕн бынат. Эр территориалон кой скодтай, Алан цӕттӕ у район ӕвзӕрстӕм? Район цӕттӕ у, мӕнӕ фыццаг бонӕй ӕвзӕрстӕ куы снысан кодтой, иу бонӕй куыст райдыдта, абоны онг мӕ цӕттӕ кӕнӕм. Цавӕрдӕр хицӕндзинӕдтӕ ис ивгъуыды азтимӕ, ивгъуыды ӕвзӕрстимӕ? Ивдзинӕдтӕ? Ногдзинӕдтӕ. Ног, ӕвӕццӕгӕн, нӕ, мӕнӕ фарон цы ӕвзӕрстытӕ уыдысты, уыцы мадзӕлттӕ аразӕм, уыдонмӕ гӕсгӕ архайдзыстӕм ацы ӕвзӕрстытыл. Кӕд радзурон, ӕвӕццӕгӕн, нӕ, куыд хъӕлӕс кӕндзысты адӕмӕн, куыд цавӕр фӕткмӕ гӕсгӕ архайдзыстӕм мах. Ис ӕртӕ хуызы хъӕлӕсгӕнӕн ӕвзарӕгӕн. Иу фыццаг хуыз уый мӕнӕ мах куыд сахуыр стӕм, дӕ паспорт райс ӕмӕ кӕцы ӕвзарӕн хайадмӕ хауыс, уыцы хайадмӕ бацу ӕмӕ схъӕлӕс кӕн. Иннӕ ахӕм ӕнцонвадат 10 азы архайӕм, уыцы куыст кӕнӕм. Адӕймагӕн ис бадӕттын сӕрмагонд курдиат ӕвзарӕн къамисмӕ, цӕмӕй йӕ бон уа схъӕлӕс кӕнын, йӕ зӕрдӕ кӕм цӕуы, уыцы ӕвзарӕн бынаты. Фӕнды Дзӕуджыхъӕуы, фӕнды ӕндӕр республикӕйы бынаты, суанг ӕнӕхъӕн Уӕрӕсейы сахар, цыфӕнды сахармӕ ацу, ӕмӕ уым дӕр схъӕлӕс кӕн. Ис бадӕттын уыцы курдиат территориалон ӕвзарӕн къамисмӕ бацу ӕмӕ уым ныффысс кӕнӕ та МФЦ-мӕ. Мӕнмӕ гӕсгӕ ӕнцондӕр уыдзӕнис раттын уыцы курдиат госуслугӕты руаджы. Паддзахадон лӕггӕдты Уырдӕм ис бацӕуын ӕмӕ бадӕттын уыцы гӕххӕтт. Ноджыдӕр ма ӕртыккаг хуызӕй ис хъӕлӕс кӕнын дӕуӕн дӕ бон куы нӕ уа дӕ хӕдзарӕй рацӕуын, миййаг исчи нӕ фӕразгӕ у кӕнӕ гыццыл сывӕллӕттимӕ архайы, йӕ бон у бадзурын ӕвзарӕн къамисмӕ, ӕмӕ ӕвзарӕн къамис ӕрбацӕудзӕнис ӕмӕ йӕ хӕдзары схъӕлӕс кӕндзӕни. Кӕдӕм бадзурын хъӕуы уыцы телефонтӕ ӕнцон ссарӕн сты? Ӕнцон ссарӕн сты. Мӕнӕ госуслугӕты тыххӕй радзырдтон, уым дӕр фыст уыдзысты, цы бынаты сты, сӕ телефоны дӕр фыст сты. Ис ма дзы иу хъуыддаг, кӕд дӕ бон нӕу бадзурын телефонӕй, уӕд дӕ сыхагӕн зӕгъ, ӕмӕ дын дӕ сыхаг бацӕудзӕнис ӕвзарӕн хайадмӕ ӕмӕ йын зӕгъдзӕнис ӕвзарӕн ӕвзарджыты кусджытӕн, цӕмӕй ӕрбацӕуой сӕ хӕдзармӕ. Ома хъӕлӕсгӕнӕны бон, нӕ? О, хъӕлӕсгӕнӕн бон. Хъӕуы уыцы курдиат бадӕттын рагацау. Фӕстаг бонмӕ уыдзӕнис хауы 2 сахатмӕ 20 сентябры хъуамӕ уыцы курдиат бадӕттай. Уӕдмӕ та уыдзӕни бадӕттӕн. Ӕмӕ ныронг та бирӕ адӕм спайда кодтой, ома ӕрдӕбон нӕ загътай, кӕмӕндӕр йӕ бон кӕм цӕрон нӕу схъӕлӕс кӕнын ӕмӕ паддзахадон лӕггӕдты уылты йӕ бон у аивын йӕ бынат, кӕм хъӕлӕс кӕндзӕнис, уый. Ныронг нӕма ӕркастыстут ис ахӕм адӕм? Райдыдтой сабыргай адӕм дӕттынц уыцы курдиӕттӕ, архайӕм ӕмӕ Ӕз ӕй куыд зонын, ӕвӕццӕгӕн, ӕртӕсӕдӕйӕ фылдӕр ахӕм курдиӕттӕ бадӕтт радтой адӕм. Адӕм зонынц ӕмӕ афтӕ сӕ фӕнды, цӕмӕй афтӕ архайой. Лариса, цал кандидаты ӕмӕ кӕцы партитӕй архайынц ацы ӕвзӕрстыты? Аст кандидаты. Сӕ мыггӕгтӕ дӕр уже бӕлвырдгонд сты. Партитӕ дӕс партийы, фыццаг уыдысты иуӕндӕс партийы, фӕлӕ централон къамис иу парти дзы айста. Айста, о, иу парти дзы айста, Яблоко иу парти айста, баззадысты 10 партийы. Бӕлвырдгонд сты, бюллетеньтӕ дӕр уыдзысты дыууӕ, иу дзы уыдзӕни партийный список, иннӕ та уыдзӕни одномандатный список, кӕцыты уыдзысты депутаттӕ. Раздӕрау ӕвзӕрстты архайдзысты цӕстдарджытӕ дӕр нӕ, уыдонимӕ уыдзысты фӕсарӕйнаг цӕстдарджытӕ дӕр ӕви ӕрмӕстдӕр нӕхи регионтӕй? Ну, уыдон фӕстӕдӕр бӕрӕггонд уыдзысты кой уӕддӕр, нырма уыцы хабар бӕлвырд. Фӕлӕ цӕстдарӕг у ӕнӕмӕнг хъуыддаг, нӕ? Ӕнӕмӕнг хъуыддаг, уӕдӕ. Уӕдӕ ма аныхас кӕнӕм хъӕлӕсгӕнджыты бартыл. Цал Цал ӕвзарӕджы рцыдис, архайдзысты ӕмӕ сын цавӕр фадӕттӕ ис, Цыбырӕй ды загътай, цавӕр фадӕттӕ сын ис, уый тыххӕй, стӕй цы хуызы ис хъӕлӕс кӕнын, тыххӕй дӕр загътай, фӕлӕ уӕддӕр ма фӕбӕлвырддӕр кӕнут. Цас сты, уый дӕр бӕлвырд у. Нымад нын сты, ацы ӕвзӕрстытыл хъӕлӕсгӕнӕн бар уыдзӕнис 511 минӕй фылдӕр ӕвзарӕгӕн уыдзӕнис йӕ бар. Ӕмӕ хъӕлӕсгӕнӕн уыдзӕнис дыууӕ бюллетен. Алы ӕвзарӕгӕн ратдзысты дыууӕ бюллетен. Иу бюллетен уыдзӕнис политикон партиты, федералон политикон партиты тыххӕй, иннӕ бюллетен та иумӕйаг зылды. Мӕнӕ республикӕйы цы депутат, цы кандидаттӕ цӕуынц, уыцы кандидаты тыххӕй уыдзӕни, цӕмӕй раст ӕмбарат, хицӕн политикон партитӕ, хицӕн кандидатты тыххӕй уыдзӕнис хъӕлӕс кӕнын. Ӕмӕ афтӕмӕй архаймӕ цӕттӕ кӕнӕм нӕхи. Ӕдзухдӕр кадджын вӕййы, фыццаг хатт чи рбацӕуы хъӕлӕс кӕнынмӕ, уыцы адӕймаг. Цавӕрдӕр лӕвӕрттӕ райсынц. Ацы аз дӕр уыдзӕнис ахӕм ӕхсызгондзинӕдтӕ? Нӕ республикӕйы 16 минӕй фылдӕр фыццаг хъӕлӕс чи кӕны, ахӕмтӕ ис. Алы районы дӕр бӕрӕггонд сты, сӕ мыггӕгтӕ дӕр сын зонӕм. Нӕ къамисты уӕнгтӕ семӕ кусын райдайынц гыццыл раздӕр, цӕмӕй сын бамбарын кӕной, кӕд сӕ ӕрбацӕуын хъӕуы, сӕ хъӕлӕс кӕд радтой фыццаг хатт. Ӕмӕ сын барӕвдз кӕнынц лӕвӕрттӕ дӕр. Ацы аз барӕвдз кодтам лӕвӕрттӕ. Ну, ӕрмӕст уыцы лӕвӕртты тыххӕй не рбацӕудзысты, уый ӕмбарӕм. Йӕ граждайнаг позици афтӕ зӕгъӕм равдисӕны. Уӕдӕ. Ӕмӕ уымӕ гӕсгӕ раздӕр райдайӕм семӕ кусын, мероприятитӕ дӕр фӕкӕнӕм, кӕцытӕ сбӕлвырд кӕнынц цӕгӕйдӕр сӕ зӕрды цы сӕ зӕрдӕхаст, афтӕ кӕд зӕгъӕн ис, уӕд. Сӕм ацы аз дӕр ӕнхъӕлмӕ кӕсӕм ӕнӕмӕнгӕй. Уый сты сӕ азы кӕуыл сӕххӕст ахӕм адӕм. Ӕрыдоны районы бирӕ сты? Ӕрыдоны районы сты фарассӕдӕй. Фыццаг хатт чи хъӕлӕс кӕндзӕни, уый, ӕмӕ нӕ Ларисӕ куыд загъта, уже сӕ сбӕлвырд кодтам, алкӕцы хъӕуӕн дӕр сӕ ӕвзарон къамисты уӕнгтӕн радтам ӕмӕ сӕм семӕ кусдзысты. Гъер бюллетентӕ та цас сты ӕмӕ кӕд уыдзысты цӕттӕ? Афтӕ бауынаффӕ кодтам типографи, республикӕйы типографи 24 августы райдайдзӕнис мыхуыр кӕнын бюллетентӕ. 24 август. 24 24 августы хъуамӕ райдайой мыхуыр кӕнын. Ӕмӕ хъуамӕ смыхуыр кӕной ӕвзарджыты нымӕцмӕ гӕсгӕ, цас ӕвзарджытӕ ис, уыйбӕрц хъуамӕ сцӕттӕ кӕной бюллетентӕ. Гыццыл раздӕр загътон, уыдзысты 1511 минӕй фылдӕр нӕ ӕвзарджытӕ, фӕлӕ дыууӕ бюллетентӕ алкӕмӕ дӕр хъуамӕ уой, ӕмӕ уымӕ гӕсгӕ уыдзӕнис милуанӕй фылдӕр бюллетентӕ хъуамӕ смыхуыр кӕной. Уый у стыр зынгонд куыст ӕмӕ, ӕвӕццӕгӕн, 10 боны дӕргъы архайдзысты ӕмӕ цӕттӕ кӕндзысты уыцы бюллетентӕ. Ӕцӕгдӕр ӕнцон нӕу ӕвзӕрстӕм бацӕттӕ кӕнын ӕмӕ республикӕ хи куыд цӕттӕ кӕны, ууыл дзурӕм ӕмӕ ма ахӕм фарст кӕимӕ ӕмгуыстад кӕнут, цӕмӕй уын ӕххуыс кӕной, цӕмӕй уын гыццыл ӕнцондӕр уа ӕмӕ закъонхӕлдтӕ ма ӕрцӕуа. Ӕвӕццӕгӕн, ахӕм онг нӕ баззадис нӕ республикӕйы, махӕн чи не ххуыс кӕны, алчидӕр ӕрлӕууыдис нӕ фарсмӕ ӕмӕ иумӕ афтӕ цӕттӕ кӕнӕм ӕвзӕрстытӕм. Фыццагдӕр у, ӕвӕццӕгӕн, ӕдасдзинады тыххӕй. Ӕдасдзинадимӕ кусӕм тынг стыр куыст, тынг ӕххуыс кӕнынц Росгвардийы, мидхъуыддӕгты министрад, МЧС ӕмӕ иннӕ бархъахъхъӕнӕг уӕнгтӕ. Алы ӕвзарӕн хайады ӕвӕрд уыдзысты телеуынады фӕрӕзтӕ, Стӕй мӕнӕ фсенаг агурӕг цы фӕрӕзтӕ сты, алы дуары раз дӕр вӕрд уыдзысты, ныртӕккӕ республикӕйы ис 200 фылдӕр ахӕм фӕрӕзтӕй. Стӕй къухы фсенаг агурӕг детектортӕ кӕй хонынц, ахӕмтӕй та нын ис 700 детектортӕ. Ӕмӕ ныртӕккӕ афтӕ ис зӕгъын, алы ӕвзарӕн бынат, алы ӕвзарӕн хайад у рӕвдз ӕмӕ цӕттӕ. Ӕмӕ ма ноджыдӕр мидхъуыддӕгты министрад ӕмӕ Росгвардиимӕ кодтам сӕрмагонд мадзал, ахуыр кӕнӕм нӕ ӕвзарӕн хайӕдтӕ, ӕвзарӕн уӕнгты мыййаг исты ӕвзӕр ӕвиппайд хъуыддаг куы рцӕуа, сӕхи хъуамӕ куыд дарой ӕмӕ куыд цӕттӕ кӕной сӕхи, уыцы хъуыддаг дӕр кӕнӕм, уыцы куыст дӕр кӕнӕм. Уый ӕвзарӕн къамисы уӕнгтимӕ. Уыимӕ ма куыд зонын, афтӕмӕй мӕнӕ коллективон, зӕгъгӕ, кӕй хонынц, ахӕм куыстуӕттӕм цӕут, ӕмбарын сын кӕнут, ӕвзӕрсты тыххӕй дӕр нӕ. Ууыл дӕр кусут? Коллективон информирование, когда иронау афтӕ зӕгъӕн и, нӕ куыстӕн йӕ специфика слов, значений, ма уымӕ гӕсгӕ бирӕ ныхӕстӕ ирон ӕвзагмӕ тӕлмац нӕ фӕкӕнынц, допустим, проект Inform Week. Ты кой кӕныс коллективное информирование. Inform Week проект уый у Уӕрӕсейы къамисы ӕвзарӕн къамисы проект, кӕцы ӕртӕ азы ӕрмӕст Уӕрӕсейы нӕ, фӕлӕ нӕ республикӕйы дӕр кусы. Мӕ уыцы проекты мидӕг нӕ къамисы уӕнгтӕ 300-ӕй фылдӕр кусӕг коллективты уыдысты. Радзырдтой ӕвзӕрстыты тыххӕй 20 адӕм, 20 адӕмӕй фылдӕр. Уырыссагау ма зӕгъ. Более 20, около 20, точнее, тысяч. Дыууын мин адӕмӕй фылдӕр. Дыууын мин адӕм. 20 мины. 20 мины адӕмӕй фылдӕр. 20 мины адӕмӕй фылдӕр. Мах иуылдӕр цӕуӕм, алчидӕр дзы архайы, мӕнӕ Ларисӕ куыд загъта, нӕ къамисы кусджытӕ, аппарат иуылдӕр цӕуы. Ӕртагъд рӕстӕджы ма райдайдзӕнис ноджыдӕр иу куыст, уый адӕмы зонгӕ кӕнын, сӕ бартимӕ, ӕвӕццӕгӕн, афтӕ растдӕр зӕгъон нӕ, хӕдзӕрттыл куы цӕуой ӕмӕ куы ӕмбарын кӕной, уыцы куыст та Ӕрыдоны районы куыд ӕвӕрд у? Уыцы куыст мӕнӕ Ларисӕ куыд дзырдта, ссӕдзӕм августӕй райдайдзӕни, ӕнӕхъӕн республикӕйы. Мӕнӕ ацы цалдӕр боны тынг лӕмбынӕг цӕттӕ кӕнӕм. Адӕм уыцы куыст фыццаг хатт дыууӕ азы размӕ паддзахы Уӕрӕсейы президенты ӕвзӕрстӕ куы уыдысты, уӕд уыди фыццаг хатт. Мӕ адӕм зӕрдӕмӕ дӕр тынг фӕцыди, ӕвзарын къамисы уӕнгты зӕрдӕмӕ дӕр тынг фӕцыди, мӕ тӕккӕ ӕнхъӕлмӕ кӕсын, цӕмӕй райдайой цӕуын адӕмы бамбарын кӕной, уый. 20 августы 35 августы онг цӕудзӕни. Алы нӕ пълӕнтты ис алы хӕдзармӕ дӕр бацӕуын ӕмӕ алы ӕвзарӕнгӕн дӕр куыд бамбарын кӕнӕм, цавӕр ӕвзӕрстытӕ уыдзысты, цавӕр партитӕ уыдзысты, цавӕр кандидаттӕ сты. Ӕмӕ мӕнӕ цы фарста радтай прямой номер телефона, горячая линия, нӕ, уый дӕр сын ӕмбарын кӕндзысты. Цыдӕриддӕр фарстатӕ ӕвзарджытӕм, уыдон сын иууылдӕр бамбарын кӕндзысты. Ӕмӕ цӕмӕй адӕм дызӕрдыг ма кӕной, мӕнӕ ӕрфӕстаг заман бирӕ цаутӕ рцыди мошенниктӕ, зӕгъгӕ, нӕ? Тынг бирӕ хъусӕм нӕ зонгӕтӕй дӕр алывӕрсты кӕм пенсионертӕ сайынц, кӕм цы. Ӕмӕ цӕмӕй ахӕм цаутӕ ма цӕуа, уый тыххӕй нӕ къамисы уӕнгтӕ иууылдӕр уыдзысты экипировкӕй, не взарӕн символикӕй. Сӕ уӕлӕ уыдзӕни мӕнӕ мӕнӕн цавӕр нысангонди Уӕрӕсейы тырысайы хуызӕн. Сымахӕн дӕр бахастам студимӕ лӕвӕрттӕ. Зонгӕ сӕ рагахо маршруттӕй Мӕй фӕстӕ, эфиры фӕстӕ бакӕндзынӕ. Хорз. Ахӕмтӕ уыдзӕни алы уӕнгыл дӕр. Уыдзӕни ма сыл бейджик, кӕцыйыл уыдзӕни йӕ къам, йӕ ном, йӕ мыггаг фыст, сумка. Сумкӕйыл дӕр уыдзӕни символикӕ, ӕвзарӕн символикӕ. Дзы уыдзӕнис, мӕнӕ ахӕм сымахӕн дӕр студимӕ ӕрбахастам информационный материал. О, информационный материал. Афтӕ дӕр ма дзы уыдзӕнис мыггӕгтӕ, кандидатты мыггӕгтӕ, партитӕ. Ӕмӕ планшеттимӕ кусдзысты. Ӕрмӕст телефонимӕ нӕ, фӕлӕ Хонӕг гӕххӕтт дӕр дзы уыдзӕнис, уый ӕвӕццӕгӕн сӕйрагдӕр у. Адӕм афтӕ нӕ сахуыр сты, цӕмӕй сын Хонӕг гӕххӕтт, стӕй ӕвӕццӕгӕн, кӕй бамбарын кӕндзысты, ацы ӕвзӕрстӕн сӕ ахадындзинад, уый дӕр тынг ӕхсызгон уыдзӕнис. Стыр бузныг уын. Исты ма уӕ кӕд фӕндид зӕгъын? Фӕнды, фӕнды. Стыр курдиат нӕм ис телеуынады кӕсджытӕм, алы цӕрӕгӕн нӕ республикӕйы ӕрбацӕут ӕвзӕрстытӕм. Ӕртӕ боны уын уыдзӕнис бар ӕмӕ равзарут, кӕцы бон уын уыдзӕнис. Ӕмӕ иу хатт зӕгъӕм, ӕстӕсӕм. Ӕстӕсӕм, нудӕсӕм ӕмӕ ссӕдзӕм сентябры уӕ бон уыдзӕнис схъӕлӕс кӕнын. Ӕрбацӕут, кандидат паддзахадон думӕйы кандидат кӕцы хъавыдтӕн паддзахадон думӕмӕ. Думӕмӕ о кӕцы депутат кандидат фӕнды уӕ зӕрдӕ кӕмӕ хсайы, кӕй уӕ зӕрдӕмӕ фылдӕр чи цӕуы, уыцы кандидаты схъӕлӕс кӕнут ӕви политикон партийы ӕмӕ равзарут уӕхицӕн. Фидӕны цард. Фидӕны цард. Бузныг уын бӕстон дзуаппыты тыххӕй. Уырны нӕ, ӕстдӕсӕм, нудӕсӕм ӕмӕ дыууынӕм сентябры ӕвзӕрстытӕ кӕй ацӕудзысты бӕрзонд ӕмвӕзадыл. Стӕй ма куыд хъӕлӕсгӕнӕг зӕгъдзынӕн, адӕмы ӕууӕнчы аккаг депутаттӕ цы закъӕттӕ сфидар кӕндзысты, уыдон фыццаджыдӕр бӕстӕйы социалон-экономикон райрӕзтыл хӕрзмӕ фӕбӕрӕг уӕнт. Йӕ рӕстӕджы, зӕгъӕм, Советон Цӕдисы нырма фыццаг къахдзӕфтӕ Цӕдис нырма фыццаг къахдзӕфтӕ кодта ӕмӕ уӕлдӕр паддзахадон органтӕ ног цард куы арӕзтой, уыйау. Уӕд Центрон ӕххӕстгӕнӕн комитеты уӕнг уыд ирыстойнаг Калоты Зауырбег дӕр. Цы стыр хӕрзты бацыд йӕ фыдыуӕзӕгӕн, уый абон дӕр у дӕнцӕгӕн хӕссинаг. Цӕмӕй баззад историйы Калоты Зауырбеджы ном, уый ныртӕккӕ базондзыстут. Фыййауӕй райдыдта ӕмӕ сси нӕ бӕстӕйы Центрон ӕххӕстгӕнӕн комитеты уӕнг. Афтӕ цыбырӕй зӕгъӕн ис, Калоты Зауырбег чи у, зӕгъгӕ, исчи куы бафӕрса, уӕд. Ивгъуыд ӕнусы райдиан ын йӕ ном зыдта алы ирон адӕймаг дӕр. Уыд фыццаг ӕххӕстбарджын минӕвар Ирыстонӕй. Райгуырд 1876 азы Захъайы. Йӕ сабидуджы хызта бонджын адӕмы фос. Фӕстӕдӕр ӕм фӕсидтысты ирон бӕхджын дивизионмӕ ӕмӕ ам уыд революционерты сусӕг къордимӕ. Службӕйы фӕстӕ ӕхца бакусыны тыххӕй ацыд Маньчжуримӕ ӕфсӕнвӕндаг аразынмӕ. Уырдыгӕй йӕ йӕ хъысмӕт ахаста Японимӕ кӕсаджы куыст кӕнынмӕ, дарддӕр та Персимӕ. 1915 азы йӕ райгуырӕн бӕстӕмӕ куы сыздӕхт, уӕд сси революцийы цауты активон архайӕг. 1909 азы Калойы-фырт кусын райдыдта Захъайы хъӕууон советы хӕсткомы фыццаг сӕрдарӕй. 1912 азы та ирон делегацийы минӕвӕрттимӕ ацыд Цӕдисы Советты фыццаг съездмӕ. Уымӕй равзӕрстой Центрон ӕххӕстгӕнӕн комитеты уӕнгӕй. Куыста дзы 12 азы. Архайдта Адӕмон советы комитеты ӕмбырдты. Калоты Зауырбег уыд уӕздан, хиуылхӕцгӕ, уӕззау зондыл хӕст адӕймаг. Кӕддӕр ӕххуырст, фӕстӕдӕр та паддзахадон архайӕг, хъомысджынӕй куыста Калинин, Луначарский, Орджоникидзе, Киров ӕмӕ ӕндӕр зындгонд политиктимӕ. Каналдоны ГЭС куы арӕзтой, уӕд ӕххуыс кодта Баймӕтаты Цыппуйӕн. Калой-фырты хъӕппӕрисӕй Беслӕны сарӕзтой Европӕйы тӕккӕ егъаудӕр маисон комбинат. Йӕ архайды фӕрцы республикӕйы фӕзындысты ӕндӕр егъау куыстуӕттӕ дӕр. Стыр ӕвӕрӕн бахаста Ирыстоны ахуырады райрӕзтмӕ. Калоты Зауырбег йӕ цардӕй ахицӕн 1935 азы. Мах дарддӕр хӕццӕ кӕнӕм нӕ равдыст ӕмӕ нӕ зынаргъ режиссертӕ мӕм дзурынц, хъусын кӕнынц, чидӕр нӕм дзургӕ дӕр бакодта, табуафси хъусӕм, дӕхи нын бацамон. Дӕ хъусыс мӕм? О, о. Лада, Регина дӕн. А, де зӕр хорз, Регина. Привет. Я просто для интереса звоню. Дӕр Ӕз дӕ зонын, фӕлӕ ма дӕхи бацамонын нӕ телевизормӕ кӕсджытӕн. А, да ты что? Бойты Регина, на? Бойты Регина. Город Горон районӕй. Город, о. Хъусӕм, уӕдӕ ма зӕгъ дӕ дзуаппытӕ. Зебойты Регина, афтӕ ӕнхъӕлдӕн Ололи уыг сова, на? Бынтон раст нӕ дӕ, фӕлӕ хӕстӕг у. Ололи, Ололи, это же сова, уыг, да? Хорз. Уый та у кефир. Хорз уӕдӕ сыч, зӕгъгӕ, ис ахӕм цъиу, маргъ ӕмӕ уый хӕстӕг лӕууы, кӕмӕй зӕгъыс, уыгмӕ уыимӕ. Ӕхсӕвы та йӕ зарӕг бирӕтӕн, куыд ӕй зӕгъон, бирӕтӕ абарынц хъарӕгимӕ дӕр. Ергой у ололи. Фӕлӕ хӕстӕг лӕууы, хӕстӕг лӕууы, ды куыд зӕгъыс, афтӕ уыгмӕ. Сова уыг, ололи уый та у сыч. Ну, хорошо, будет. Дарддӕр та? Уый та у кефир, куыд зонын, афтӕмӕй. Ага, хорз адӕм. Бузныг дын, стыр бузныг дын, Регина, кӕй нӕ фӕзивӕг кодтай ӕмӕ нӕм кӕй ӕрбадзырдтай. Бузныг сымахӕн, тынг хъӕугӕ равдыстут, тынг хъӕугӕ фарстатӕ дӕттут, но цӕрӕнбон бирӕ. Стыр бузныг. Лада, хӕрзизӕр. Ӕвзӕр мӕм хъусыс? Бузныг сымахӕн. Ӕвзӕр хъусыс, Регина? Бузныг дын. Уырны мӕ, дӕ иунӕг кӕй нӕ уыдтӕ, ноджы ма искӕй кӕй фӕндыд ӕрбадзурын, уый дӕр, уымӕн ӕмӕ ма ацы дзырдтӕ, чи зоны, ахӕм адӕм дзӕвгар сты. Ӕмӕ ныртӕккӕ уый сбӕрӕг кӕндзыстӕм, нӕ уацхӕссӕг Гобозты Светлана мах уӕ размӕ кӕй равӕрдтам, уыцы фарстатӕ радта Дзӕуджыхъӕуы уынгты, цы адӕмыл фембӕлд, уыдонмӕ ӕмӕ бакӕсӕм адӕмы дзуаппытӕм. Зӕгъ-ма нын ӕй дӕ хорзӕхӕй, къӕппы цы у, уый зоныс? Закваска. Мӕ цӕмӕ хъӕуы? Цыхтӕн. Цыхтӕн? Цӕмӕн ма ноджыдӕр? Кефир хӕдзарон кефир куы аразын уым хъӕуы кефир. Ӕхсыры лӕйныккӕм ӕхсыры стуаг вӕййы, къӕпиты мисын, зӕгъгӕ-иу Фыццагон адӕм ныртӕккӕ уыдӕттӕ дӕр нал кӕнынц. Мӕнмӕ гӕсгӕ мисын цӕмӕй аразын цӕуи у. Ма куыд фӕкӕнынц? Ӕхсырӕй ныппарынц мӕ, фӕлӕууынц, цӕмӕй бачахса. Къӕпы цы уый зоныс? Къӕпи? Нӕ, къӕпы. Къӕпы? Мисын цӕмӕй фӕкӕнынц? Никуы фехъуыстай? Хорз. Махмӕ сӕ хуыдтой дӕр, ӕхсӕнтӕ сӕ хуыдтой дӕр, ӕхсӕн. Афтӕ фӕзӕгъынч миссынӕй фӕаразынч. Миссын у. Ага, мисын дзы фӕаразынц къӕппытӕй, нӕ? О, афтӕ фехъуыстон ӕз дӕр. Ололи цы уый та зоныс? Ололи это когда, когда говорят, мана что-то такое. На, ололи та у ахӕм цъиу, ӕхсӕвы кӕуӕгау чи фӕуаса, ахӕм. А, кӕугӕ. Фехъуыстай ахӕм цъиу? Фехъуыстон, фехъуыстон. Ололи фехъуыстон роде хӕйрӕг. Ахӕм цъиу дам дӕм трубӕйы куы уаса, уӕд зиан ӕрцӕуы. Ололи? Уый зарӕг нӕу. Цъиу ахӕм цъиу. Цъиу ололи. Ололи. Ӕхсӕвы чи фӕуасы кӕуӕгау, ололи та цы у? Чидӕр фӕзуры уӕгдам у, чидӕр та афтӕ фӕзуры цъиу хсӕвы куы фӕуасы. Уымӕй ахӕм ныхас нӕй где-то. Я уже почти 100 лет живу, и такого слова я не слышал. Чегӕсы дӕр цъиу у. Ӕмӕ цавӕр цъиу? Уӕдчегӕн мӕнӕ хсӕв куыд фӕуасы хуызӕн цъиуы Дженис. Ма дӕхӕдӕг искуы фехъуыстай, уыцы цъиу куыд фӕуасы? Куыннӕ фехъуыстон-иу. Мӕскуыйы адӕмон хӕдзарады ӕнтыстдзинӕдты ӕппӕтуӕрӕсеон центры ацы бонты цӕуы равдыстадон форум «Вкусы России», зӕгъгӕ. Цӕгат Ирыстоны хъӕууон хӕдзарады министрады хъӕппӕрисӕй дзы архайынц нӕ республикӕйы минӕвӕрттӕ дӕр. Равдысты рӕстӕг уазджыты бон у ирон хӕринӕгтӕ ӕмӕ дӕттӕй саходын хойраджы технологон ӕдасдзинадӕн ахӕм равдыст цы пайда у, уый тыххӕй комкоммӕ эфиры ныхас кӕнӕм нӕ республикӕйы парламенты депутат, продукт Аланийы цӕдисы сӕрдар Цӕгӕраты Русланимӕ. Руслан, де зӕр хорз. Цы зӕгъдзынӕн, радон хатт форум цӕуы, афтӕ схонӕм нӕ хӕринӕгты, ӕмӕ Ирыстон дзы йӕхи равдисдзӕн. Ӕнӕмӕнг равдисдзӕн. Ӕвдисы растдӕр, зӕгъгӕ. Ӕвдисы. Ацы аз форум цӕуы цыппӕрӕймаг хатт. Уый ууыл бакуыстой хъӕууон хӕдзарады министрад, цыдӕриддӕр Уӕрӕсейы ис хӕринӕгтӕ, фылдӕр та мӕнӕ куыд фӕзынынц националон брендтӕ, уыдон иууылдӕр бамбырд кодтой, уырдӕм ӕрбацыдысты ӕмӕ кусынц Ирыстонӕй, Кавказӕй, алы рӕттӕй дӕр. Ӕрфылдӕр хъуамӕ уой, ӕвӕццӕгӕн, оливӕгтӕ, цыхт, Фылдӕр, о, бӕгӕны дзы нӕй, уый тыххӕй мӕ фӕзӕнц нозт, нозт кӕм и, уый дзы нӕй, уымӕн ӕндӕр гыццыл уавӕртӕ хъӕуы, фӕлӕ дзы ис дон, ис дзы адджын дӕттӕ, ис дзы цыхт, чучхела дӕр ма арвыстам, уый дӕр адӕм зӕрдӕмӕ тынг цӕуы, ӕмӕ чъиритӕ. Ацы аз афтӕ бамбӕрстон, ды уым нӕ дӕ, нӕ? Фӕлӕ ацы аз нӕ дӕн, фӕлӕ нӕ адӕм уым сты мӕ Ӕмӕ цы зӕгъынц, ирон адӕм цӕуынц ӕви фылдӕр сыхаг республикӕтӕй, уӕрӕсейӕгтӕ? Туристтӕ дзы тынг бирӕ ис, уыдон цӕуынц, ирон адӕм дзы чи уыдон дӕр. Мах йӕ фыццаг бӕтты дӕр ӕй ныффыстам социалон хызӕгты, цӕмӕй йӕ зоной ӕмӕ цӕуой, бирӕтӕ ӕрбацыдысты ӕмӕ зонгӕтӕ дӕр, науи дӕр цӕуынц ӕмӕ ма фондз боны кусдзӕни. Ӕмӕ кӕмӕн йӕ бон у, уый табуафси ӕрбацӕут мӕ. Бацаход. Ӕвӕццӕгӕн, уый дӕр хорз фӕрӕз у, афтӕмӕй туристты ӕргом Ирыстонмӕ ӕздахын, Ирыстонимӕ зонгӕ кӕнын, кӕд не рбацӕуой, уӕддӕр ӕй базондзысты, ис Уӕрӕсейы ахӕм республикӕ, регион, кӕцы фыцы ахӕм хӕрзад уӕливыхтӕ кӕнӕ ахӕм цыхт кӕны, ахсы. Раст зӕгъыс, стӕй бирӕтӕ куы рбацӕуынц, уӕд фӕзӕгъынц, мах уыдыстӕм Ирыстоны, мах ӕй уым дӕр федтам, ам дӕр тынг дзӕбӕх сты. Фӕлӕ, ӕвӕццӕгӕн, се ппӕтӕн фадат нӕ вӕййы Ирыстонмӕ ӕрцӕуынмӕ, уӕд уым фенынц. Цыфӕнды бынат дӕр, ӕвӕццӕгӕн, адӕймаг базоны йӕ адӕмӕй ӕмӕ йӕ культурӕйӕ, йе гъдауӕй ӕмӕ йӕ хӕринагӕй. Мах ууыл кусӕм, концерт дӕр дзы уыди, уым нӕхи ансамбль, мӕнӕ хуыцаубон сахатӕй фылдӕр концерт радтой, замманай дзӕбӕх сӕхи равдыстой, адӕмы зӕрдӕмӕ тынг фӕцыди ӕмӕ культурӕ дӕр хӕринагимӕ иумӕ ӕвдисӕм. Ирыстонӕн уым ис хицӕн бынат, хӕрӕндон дӕр дзы ис, стӕй дзы ахӕм точкӕтӕ цы схонӕм, кӕм кусынц ирон адӕм. Ӕмӕ уым кусы мӕ хорз хӕлар Чпраты Мадинӕ, ӕртӕккӕ у аст сахат, фарӕстӕм сахат. Ӕмӕ мӕм диссаг кӕсы, кӕм куы бадзурӕм, уӕд цыма бынат уыдзӕн, мӕн исты равдисдзӕнис нӕ режиссерӕй курын. Кӕд гӕнӕн ис, уӕд уым гыццыл раздӕр ныууагътон номыр, телефоны номыр. Ӕмӕ йемӕ кӕд бастдзинад ис, уӕд нын уыцы бастдзинад сфидар кӕнут. Мах та уал Русланимӕ адзурӕм. Ацы форум цал азы цӕуы? Цыппӕрӕм азы. Цыппӕрӕм азы. Куыд дӕм кӕсы, исты ивы Ома, ивы куыннӕ ивдзӕнис, фӕлӕ ахады мын ӕртӕккӕ продовольственная безопасность урсагауӕй зӕгъон нӕ, ууыл бирӕ дзурӕм, ууыл тыхсӕм, ууыл дӕр, ӕвӕццӕгӕн, ахаддзӕнис ацы форум. О, ууыл дӕр ӕнӕмӕнг, уый тыххӕй ма ерӕй куы райсӕм мӕнӕ хъӕууон хӕдзарады цы райрӕзы, уый куыд фӕзӕгъынц, сырьёйӕ кӕуӕй кӕнай, уӕд зындӕр вӕййы. Афтӕ та йыл бӕстон бакусынц ӕмӕ йӕ аргъ дӕр хуыздӕр вӕййы, стӕй продукт, чи йыл кусы, уымӕн пайда дӕр. Руслан, мӕнӕ уынын, комкоммӕ эфирмӕ нӕм рацыдис мӕ хӕлар Мадина. Хъусыс нӕ? Чепыраты Мадина, дӕ изӕр хорз, Мадина. Кӕй изӕр уый хорзӕх. Федтай, хъусгӕ дӕр дӕ иу ран нӕ уадзӕм. Ды архайгӕ дӕр кӕныс, мӕ нын афтӕ, зӕгъӕм, комкоммӕ репортаж аразыс, нӕ? Гӕнӕн нӕй, ме ххуыс кӕм хъӕуы та вообще. Бузныг, бузныг. Куыд цӕуы Вкусы России, зӕгъгӕ, форум? Цы зӕгъдзынӕ, дӕ цӕст сӕм дарыс? Российы форум. Мӕнӕ уын ӕртӕккӕ равдисдзынӕн, уӕхӕдӕг ӕй фенут, куыд цӕуы. Ага, рады лӕууынц. Ай уын мӕнӕ фысти осетинские пироги, адон та мӕнӕ адӕм. Ага. Мӕ афтӕ адӕмӕн сӕ сӕ цыд нӕ уромынц, цӕуынц ӕмӕ цӕуынц. Мой ӕрмӕст махмӕ афтӕ сты? А? Ӕрмӕст махмӕ афтӕ сты? Ӕрмӕст мах разы афтӕ лӕууынц. Ӕрмӕст Руслан, ирон кӕд дӕм чъирийы фарст разы ис? афтӕ лӕууынц. Иннӕтӕ дӕр равдисынӕн, цӕмӕй йӕ уӕхӕдӕг фенат. Куыд кӕм хуыздӕр лӕууынц, уый, кӕм фылдӕр лӕууынц, уый. Руслан, цавӕр фарстам ис? Бузныг мӕ фӕнды зӕгъын Мадинӕйӕн, уый тыххӕй мӕ тынг зӕрдиагӕй архайы ӕмӕ уый руаджы уыцы адӕм куы рбацӕуой ӕмӕ иу хатт куы феной йӕ конд чъиритӕ, уӕд уый фӕстӕ дыккаг хатт ма ӕртыккаг хатт дӕр цӕуынц мӕ дын стыр бузныг зӕгъын. Дӕ къухӕй дӕ къухтӕ фӕрнӕй фӕдар. Мадина, Нӕ бон цас у, уыйбӕрц архайӕм хуыздӕр. Мадина, ӕмӕ иннӕ цур та кӕмдӕр дӕттӕ ис, кӕмдӕр мӕнӕ цӕхтытӕ дӕр ис, уырдӕм уыдон ӕвӕццӕгӕн дӕуӕй гыццыл дарддӕр сты, нӕ? Уыдон дард сты. Уыдон цыма абон сӕхгӕдтой, уыдон нал кусынц. Рӕгмӕгонд у, рӕгмӕгонд бадзырдта. Уӕддӕр стыр бузныг дын, комкоммӕ бацинадмӕ нӕм рацыд ӕмӕ дын стыр бузныг. Хорз, бузныг сымахӕн дӕр, рӕстмӕ ут. Стыр бузныг. Дарддӕр дзурӕм, уӕд иугӕр райдыдтам дзурын хойраджы ӕдасдзинады фарстайыл, уӕд ды хӕстӕг лӕууыс ацы фарстамӕ ӕмӕ дӕ хъуыдытӕ цавӕр архайд хъӕуы саразын, цӕмӕй тас ма уа? Кусын ыл хъӕуы, мӕнӕ ӕртӕккӕ куыст цӕуы, куыст цӕуы, куыд цӕуы, уый мӕмӕ гӕсгӕ раст у. Цас фылдӕр продуктыл бакусай, уыйас хуыздӕр у. Уый тыххӕй ма цӕттӕ продукт ис, кӕдӕмфӕнды дӕр арвитын. Ерӕй мах кӕм сӕлын ныккӕнӕм, кӕм цыхт цӕхджын вӕййы, уӕдӕ дон дӕр ӕмӕ цӕттӕ продукттӕй ӕнцондӕр у кусын. Ӕмӕ раздӕр хъуыды кӕнын ахӕм рӕстӕгмӕ фӕсарӕнтӕй цы нӕ ластам, иу ахӕм нӕ уыди, ныр сӕ фылдӕрӕй-фылдӕр нӕхимӕ. сырӕзын кӕнӕм, бакусӕм ӕмӕ ууыл хъӕуы дарддӕр дӕр архайын. Раздӕр дӕр кодтой Советон Цӕдисы рӕстӕг, ир дӕр кӕнынц ӕмӕ йыл Растдӕр раззагъгӕйӕ, ӕвӕццӕгӕн, ӕмӕ мӕ хъуыды никуы уыдаид, кӕй ис ныссӕлӕн кӕнӕн ирон уӕливых ӕмӕ йӕ искуыдӕм арвитын, уый дӕ хъуыдымӕ куыд ӕрцыдис? Дымӕмӕ гӕсгӕ фыццаг уыдтӕ ацы хъуыддаджы? Фыццаг, ӕвӕццӕгӕн, ӕз нӕ уыдтӕн, мӕ разӕй дӕр ӕй хъуыды кодтой, фӕлӕ мӕнӕ кӕддӕр цыппӕрдӕсӕм азы Госсоветы президенты бафарстой, искуы хордта ирон чъиритӕ ӕви нӕ, уӕд загъта, о, ӕнӕмӕнг, мӕ зӕрдӕмӕ цӕуы, стӕй, дам, ирон хӕринаг. Ма дын зӕгъон, кӕй чъиритӕ бахордта, уый? Мадинӕйы конд уыдысты. Федтай. Ӕмӕ уӕд загъта, ирон чъиритӕ дӕр, тӕтӕйраг хӕринӕгтӕ, иннӕ адӕмы хатты хӕринӕгтӕ дӕр, дам, тынг хорз сты, адджын сты, фӕлӕ сӕ хъӕуы скӕнын афтӕ, цӕмӕй уой аслам, фӕлӕ хӕрзад, хӕдзары конды хуызӕн. Ӕмӕ уӕд сӕ бон у Макдональдсмӕ иннӕтимӕ иухуызон кусын ӕмӕ хуыздӕр. Иууыл кусын райдыдтам ӕмӕ цыдӕртӕ ныдзуай. Ын бӕстӕйы президенты уынаффӕмӕ гӕсгӕ ацы аз 2006 аз нысангонд у куыд адӕмы хӕлардзинады иудзинады аз, зӕгъгӕ, афӕдз афтӕ. Ӕмӕ, ӕвӕццӕгӕн, ӕмӕ алыхуызон мадзӕлттӕй аразгӕ у адӕмты иудзинад, хӕлардзинад, фӕлӕ фынджы уӕлхъус уый ӕрмӕст бахӕрыны фадат нӕ вӕййы, фӕлӕ вӕййы дипломатон ахастдзинӕдтӕ фидар кӕнынӕн дӕр нӕ. Ер ам та цы зӕгъдзынӕ? Ам дӕр афтӕ у, чидӕриддӕр дзы кусы, уыдон кӕрӕдзимӕ балымӕн вӕййынц. Мах фыццаг аз куы уыдыстӕм, уӕд дзы нӕ фарсмӕ уыди Дагестанӕй фӕсивӕд ӕмӕ уыдонимӕ уӕд куыд балымӕн стӕм, афтӕ алы аз дӕр фембӕлӕм. Ӕмӕ мах дӕр никуы сын загътам, ӕхца бафидут, уыдон дӕр ӕппынӕдзухдӕр нын сӕ хӕринӕгтӕй ӕрбахӕссынц ӕмӕ уыдонимӕ дӕр лымӕн стӕм, стӕй нӕ алыварс чи вӕййы, уыдонимӕ се ппӕтимӕ дӕр. Кӕрӕдзийы фӕлтӕрддзинад та исут кӕрӕдзийӕ цавӕрдӕр зонындзинӕдтӕ? Кӕрӕдзи кӕмӕ цы хорздзинад и, уый ӕнӕмӕнг райсӕм, кусӕм ыл. Алчидӕр йӕхи бынаты куы кӕна, йӕ бон цы у, уӕд цард размӕ цӕудзӕни. Парламенты райсӕм ацы аз тынг иннӕ регионтимӕ лӕмбынӕг архайӕм. Хъырымы уыди нӕ делегаци, Уӕрӕсейы алы регионты уыди, Кӕсӕг-Балхъарӕй ардӕм ссыдысты, мах хӕрзрӕджы уыдыстӕм Дагестаны ӕмӕ кусын хъӕуы, зонгӕ кӕнын ӕмӕ кӕрӕдзийы ныххуыс кӕнын. Стӕй ма мӕ фӕнды зӕгъын, арӕх афтӕ вӕййы, ӕмӕ адӕймаг фыццагӕй искӕдӕм куы ӕрбацӕуа ног бынатмӕ, ног ранмӕ, уӕд ӕй нӕ фӕзоны, ам никӕй зоны, вицы, фӕлӕ йӕ куысты руаджы, йӕ зонгӕты руаджы базоны. Стӕй махӕн нӕ фынджы ӕгъдау афтӕ у, мӕ иу хатт иу фынгыл кӕимӕ абадай ӕмӕ цыхт къӕбӕр куы бахӕрай, уӕд хионы хуызӕн свӕййы. Уый дӕр хорз хъуыддаг у. Форум фӕуыдзӕнис дыууын ӕртыккӕгӕм сентябры ӕмӕ уыцы рӕстӕгмӕ скӕс-ма, цы продукци аласынц, уый уым хъуамӕ уӕй дӕр акӕной? О, уӕй дӕр кӕнынц. Уӕй дӕр ӕй кӕнынц, стӕй дзы афтӕ дӕр. Афтӕ дӕр дзы аходынмӕ Ӕнӕуи та дзы цал регионы, ӕппӕт регионтӕ дӕр дзы архайынц? О, се ппӕт дӕр сты. Ерманы дыууӕ бынаты дзы ис. Иу дзы фылдӕр хӕрӕн бынат у, иннӕ уӕй кӕнынмӕ. Ӕмӕ хӕрӕн бынат 10 боны дӕр уым нӕ фӕсивӕд кусдзысты, архайынц. Мӕнӕ уӕй кӕнӕн кӕм ис, уым та нын загътой афтӕ, тынг бирӕ регионты фӕнды, ӕмӕ, дам, 5 боны иутӕ бакусдзысты, 5 боны иннӕтӕ, ӕмӕ уый тыххӕй уым 5 боны йеддӕмӕ нӕ кусӕм. Ир, зӕгъӕм, ахӕм хуызы цавӕрдӕр мадзал саразын Цӕгат Ирыстоны ма дын бабар кодтой, ӕрхъуыды кӕнод, уый цы уаид? Ам дӕр ахъуыды кӕнӕн ис, ер кӕм вӕййын, иннӕ регионты, фӕсарӕнты дӕр хатгай уӕд фӕкӕсын ӕмӕ сӕ хӕринагыл иууылдӕр тынг архайынц, ме хъахъхъӕнынц. Уымӕ гӕсгӕ махмӕ дӕр ахӕм мӕнӕ бӕстон фестиваль куы уаид, уӕд уый хорз, мӕнмӕ гӕсгӕ хорз у. Райдтам ыл кусын, вӕййы ирон чъириты фестиваль цалдӕр боны, Ерманы бӕгӕныйӕн дӕр скӕнынц, фӕлӕ уый мӕнмӕ гӕсгӕ иумӕ баиу кӕнын хъӕуы ӕмӕ ӕнӕцӕн иу къуыри афтӕ бӕрӕгбон куыд цӕуа, фӕлӕ ӕгъдаумӕ гӕсгӕ. Зӕгъ-ма дӕ хорзӕхӕй, ныртӕккӕ зонӕм ӕй, хохаг. хохы конд, афтӕ растдӕр зӕгъӕм, продукци хицӕн кӕны, уый тыххӕй ма уым сойджын сӕрвӕттӕ, кӕрдӕг дӕр ӕндӕрхуызон у ӕмӕ уымӕй хицӕн кӕны, зӕгъӕм, цыхт. Нӕ? Фӕлӕ куыд зонӕм, афтӕмӕй зӕххы тӕртӕккӕ кадавар сты. Иу рӕстӕг хаст ӕрцыди уынаффӕ ацы фарстамӕ ӕркӕсын. Тӕккӕ парламенты куыд депутат афтӕ дӕ фӕрсын, цы ӕмвӕзадыл лӕууы ацы фарста ӕмӕ куыд лыггонд цӕудзӕнис? Ӕртӕккӕ дӕр уыцы закъоныл кусӕм, мӕнӕ абон дӕр ӕм кастыстӕм, стӕй ӕвӕццӕгӕн ӕй фӕззӕджы рахӕсдзыстӕм, ӕмӕ йыл ныхас кӕндзыстӕм лӕмбынӕгӕй, уый тыххӕй мӕ хъӕугӕ нӕ кӕны. Хохы зын кусӕн у. Иууылдӕр ӕй зонынц, нӕ рагфыдӕлтӕ хохӕй уый тыххӕй не рцыдысты быдырмӕ ӕмӕ сӕ цӕрӕн бынат нӕ уарзтой. Фӕлӕ сын зын уыди, адӕм бирӕ ӕмӕ зын куыст уыди. Ӕмӕ уый тыххӕй сӕ фылдӕр быдырмӕ ӕрцыдысты, уый тыххӕй ма ам зӕхх дӕр фылдӕр и, парахат ма йыл кусӕн и. Фӕлӕ уӕддӕр хохы чи и, уыдонӕн хъуамӕ уавӕртӕ уа ӕмӕ афтӕ закъонмӕ дӕр ма кастӕн уӕд дзырдтой, мӕнӕ раздӕр куыд куыстой, афтӕ. Ӕвӕццӕгӕн, бынтон уымӕ раздӕхӕн дӕр нӕй, фӕлӕ нӕ бон цы у ныууадзын, уый скӕнын хъӕуы. Кӕм туризмӕй, кӕм хъӕууон хӕдзарады куыстӕй, цыдӕриддӕр ис ӕрхъуыды кӕнӕн ӕмӕ скӕнӕн, уыдон иууылдӕр хох кӕнын хъӕуы. Ӕртӕ хуымӕтӕджы нӕ бафарстон, ӕрӕджы уыдтӕн Захъайы ӕмӕ уым ӕппынӕдзух сӕрдӕй-зымӕгӕй цӕрынц ӕрмӕстдӕр иу бинонтӕ, Калотӕ, дарынц фос ӕмӕ сӕрдмӕ дон кӕлы, фӕлӕ зымӕг кӕцӕйдӕр баласынц. Фӕлӕ уый нӕ хынцгӕ уӕддӕр дарынц фос, кӕнынц цӕгъдтытӕ ӕмӕ уымӕй цардӕн амӕлттӕ кӕнынц. Иу рӕстӕг та афтӕ бынтон гыццыл иу 20 азы размӕ куы ацӕуӕм, уӕд уыдис ахӕм программӕ «Горы Осетии», зӕгъгӕ. Уым фадӕттӕ арӕзтой, хохы ма цы адӕм баззадис, цӕмӕй фӕстӕмӕ раздӕхой. Ӕмӕ ныртӕккӕ ницавӕр исты ахӕм программӕ ис саразӕн? Ӕртӕккӕ дӕр еуыл дзурӕм, уый тыххӕй мӕ нӕ хъӕуы закъон скӕнын, цӕмӕй уыцы закъоны бындурыл дарддӕр нӕ бон программӕтӕ кӕнын уа. Уый тыххӕй ма йӕ райсӕм хъӕууон хӕдзарад, уӕд уыдонмӕ ис тынг бирӕ амӕлттӕ, ис сӕм ацы программӕ «Комплексное развитие сельских территорий» хъӕутӕн. Ӕмӕ йӕм фылдӕр нӕ не ргом хохырдӕм куы аздахӕм, иу хатт ма зӕгъдзӕн, зын кусын у хохы. Фос дарын быдыры ӕмӕ хохы уый бынтон алыхуызон. Фӕлӕ мӕнӕ куыд фӕзӕгъынц, преференци раттӕн, феххуыс кӕнын, хохы чи уыдонӕн, уый хъӕуы, цӕмӕй сын царды уавӕр уа, скъола дзы хъӕуы, рӕвдауӕндон дзы хъӕуы. Мӕ ныртӕккӕ чи уыдон, уыдонӕй ницы хгӕнӕм, кӕм ис гӕнӕн, уым сӕ фылдӕр, ӕвӕццӕгӕн, ӕртӕккӕ нӕма хъӕуы, фӕлӕ Хуыцау зӕгъӕд, мӕнӕ бахъӕуой фылдӕр. Фӕлӕ цыфӕнды хъуыддаджы дӕр куысты бынат куы нӕ уа, уӕд фӕсивӕд уым нӕ баззайдзысты. Ӕмӕ дзы хъӕуы куысты бынӕттӕ кӕнын, стӕй мӕнӕ куыд фӕзӕгъынц, инвестпроекттӕ, уый дӕр быдыры бирӕ ӕнцондӕр у скӕнын, фӕндаг дӕр ӕм и, цырагъ дӕр, алцыдӕр дзы и. Фӕлӕ уыдонӕй нӕ бон хохы скӕнын цы у, уыдон дӕр бацархайын хъӕумӕ сӕ скӕнӕм. Бузныг дӕн, тынг цымыдисаг уыдис. Иу фарст фӕдыл дӕм бадзырдтам, фӕлӕ ныхас-ныхас къахы, зӕгъгӕ, ма нӕм ахӕм ӕхсызгон, ӕхсызгон нӕу, ома ӕхсызгон цӕй тыххӕй нӕу, уый тыххӕй мӕ фарста у лыггӕнинаг, хуымӕтӕг фарста нӕу, ам хъуыдыгӕнинаг у, стӕй ӕнцон нӕу, уымӕ гӕсгӕ. Фӕлӕ йыл куы бакусӕм, зӕгъӕм, ӕмӕ арӕзт куы рцӕуой фадӕттӕ, уӕд мӕнӕ цы продовольственная безопасность дзурӕм хъуыдраджы ӕдасдзинад фӕдыл, уӕд уый ӕвӕццӕгӕн ӕнцондӕр лыггонд цӕудзӕнис. Уӕддӕр цард зӕххӕй цӕуы. Кусын ыл хъӕуы ӕнӕмӕнг. Бузныг дын. Ӕмӕ ма нӕ равдысты кӕрон ахӕм ӕхсызгон хъусынгӕнинаг Гнесинты номыл музыкалон академийы студент не мзӕххон Тедеты Азӕмӕт архайдта ӕппӕтадӕмон музыкалон фестивалы Китайы ӕмӕ йӕ дӕсны цагъдӕй адӕмы йӕхи йӕхи ркӕсын кодта. Музыкант акодта зындгонд ирон аивадон уацмыстӕ. Фестивалы ма архайдтой Уӕрӕсейы ӕндӕр артисттӕ дӕр, стӕй Итали, Молдова, Эстони, Узбекистан, Сомих, Нигерийы минӕвӕрттӕ. Афтӕ кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, Китайы артисттӕ дӕр. Ӕхсызгон у, Тедеты Азӕмӕт ирон мелодитӕ кӕй равзӕрста ӕмӕ алы бӕстӕты минӕвӕртты Ирыстоны аивадимӕ кӕй базонгӕ кодта, уый. Йемӕ ахӕм ӕхсызгон хъусынгӕнинагӕй мах сымахӕн зӕгъӕм хӕрзизӕр, уӕ сомбон, уӕ абонӕй хуыздӕр уӕд нӕ ног фембӕлдмӕ йӕ рӕстӕгыл.